Bu adam doğada yürürken bir vahşi hayvan tarafından saldırıya uğradı. Biraz mücadele ettikten sonra hayvandan kurtuldu. Ucuz atlattığını sanıyordu ama ısıran hayvan kuduzdu. Kuduz virüsü sinirler ve kaslar aracılığıyla beyne doğru ilerlemeye başlar. Müdahale edilmezse 3 ila 12 hafta içerisinde beyne yerleşir. Isırılan bölge de önemli. Kafatasından ısırılan bölge ile ayak bölgesinden ısırılan bölge yayılma süresi bakımından değişir. Virüs merkezi sinir sistemine yerleşmeye başlarsa erken dönemde gözlerde kızarıklık, grip belirtileri, baş ağrısı ve mide bulantıları görülür. İleri dönemde ise saldırganlık ve bilinç bulanıklığı olur. Hasta olmadık hayaller görür. Hastada hidrofobi görülür, yani sudan korkar ve kaçar. Ağızda köpürme, felç ve nihayetinde bilinç kaybı görülür. Hastalığın son evresinde ise sonuç maalesef ölümdür. Hayvan ısırıklarında en korktuğumuz vaka kuduzdur. Kuduzda ilk yardım olarak ne yapalım? Kuduz vakalarında ısırılan bölgeyi 15-20 dakika boyunca sabunlu suyla yıkamamız gerekiyor. Ortamda ilk yardım çantası varsa, içinde batikon dediğimiz solüsyon genelde olur. Bunu yaraya dökebilirsiniz. Batikon virüsün yayılma hızını düşürecektir. Son olarak vakit kaybetmeden bir sağlık merkezine başvurun. Kuduz aşıları bu bağlamda hayat kurtarıcıdır. Unutmadan, ısırılan hayvan takip altına alınmalıdır. Yakalayabilirseniz tabii. Yakaladığınız hayvan eğer birkaç hafta içerisinde ağzı köpürerek ölürse, naneyi yediniz demektir.